Nag-aaral ng Romanian. Paksa ng aralin, gawaing pagluluto. A pregăti. Ihanda. A găti. Magluto. A tăia. Hiwain. A toca. Tadtarin. A felia. Hiwain ng manipis. A curăța. Balatan. A spăla. Hugasan. A clăti. Banlawan. A usca. Patuyuin. A fierbe. Pakuluan. A prăji. Iprito. A coace. Ihărno. A frige. Ihawin. A găti la bur. Pasinin. A amesteca. Haluin. A mixa. Paghaluin. A turna. Ibuhos. A adăuga. Idagdag. A încălzi. Painitin. A răci. Palamigin. A servi. Ihain. A gusta. Tikman. A condimenta. Timplahan. A scurge. Patuluin. A acoperi. Takpan. A felia. A pregăti. A spăla. Gusto mo bang matandaan ang mga salitang ito magpakailanman? Pumunta sa flashcardsluna.com at sanain ang deck na ito at libo-libo pang iba ng libre. Nasa paglalarawan ang link.